Tei bwkhano chwng tini phai sokphaikha Jampuijala Bwkrwi holo tini kaisa chini ha dophani samung khlai choba khlai phainai. Hai khe ba NLFT bodol bai songchajak tini malaimung panda. Chwng saimano sal brum brum no bo hai khe borok kwrwng kwrwng khlaino malaimung panda khlaijagwi tongo. Tini hwnkha khe 25 bosor borok, 25 hai khe 35 bosor tabuk borok hani bagwi choba khlai tongnai NLFT bodolo tini malaimung panda Jampuijala Bwkrwi holo, tabuk borok oroni simi chengwi nai rally khlai thanai, Jampui bazar guriwi tini borok oro pai phainai. Abono chwng puilani simi paithak jora norokno phunukna bagwi chwng chai tongnai, nai tongdi chwng bai baksa. Puilano media personal rok je phainai rok jotono no bibhinno channel ni norok jotono hambai rio. Hwnkhe chwng tini oro Motha NLFT ni, Motha NLFT ni kaisa malaimung panda. Obo Sipahijola district ni under o Jampuijola ni tamnai Bwkrwi community hall o chwng tini oro kaisa kuthumlaimani malaimung panda o chwng oro phai sokphailaikha. Ani logi o okra rok tongo. Yaphangni founder ni simi chengwi chini tabukni paithak je ulo phai sokphainai rok maximum leader rokno tini oro sokphaijak. Ang kaisa kaisa khe bumung sana to time aswk waste khailiya. Tamni khe ang belai belai khe hambai ma rio borok belai khe tamnai kwchal samba bebak jagani phai sokphaikha. Hwnkhe tabuk chwng oro phaimani khe no chwng malai lainani. Aswk 35 years ni ulo chini pal rok ul swkang oro phailaimani chwng tabuk thumchang laijak. Chwng borok bai joto malaiwi borokni kaham hamya khobor nana rok phailaio oro. Chwng malai lainai kaisa tei kaisa chini dukhu kosto no twi salai lainani. Hwnkhe bwskango teibo chini samung bwtang to tongo no. Salaimani bisingtwi chini project nini package ni twi rok bo kwbangma no kok tongo hai se. Oborok step by step chini samung bwtango twi nai chwng tabuk samung tangnai. Dopha tei hano chapna bagwi je choba o thangmani, jodio chwng phai sokphaikha, phiyaba choba to aro no pai thangya. Chwng teisa kwtal khainai tini o jaga start khainani thang tongo. O Jampuijola belai kheno historic ahai se chini o jaga choba o. Obo muitu tongjaknai jaga, abo chwng bebak no sio. Chwng tamo khaikha, khaimankha, khaimiya, abo oroni lukurokno borokno bichar khaitun. Hwnkhe obono karwi to tem sanai hin. Sir, kok kaisa swngmung kha hai se. Sal kisa swkang mane se thangsa wngwi je accord wngwi phaima rok. Aborok le tabuk bwswk jora songrok agugwi tongo? Samung process o tongo, agugwi tongo. Chini kisa kisa samung tabuk kisa lermalai kwlaikha, chwng belai kheno pressure rima tongo. Romdi chini verification jeta process tongmarok. Aborok paithak phaisingo no tongo. Hwnkhe aborok wng thamani ulo chwng chini next step rok phainai. Tamokhe chwng jotono naisingjak, aro to tam wngnai hinwi chwng hopeful. Ebong government belai khe serious chwngno twiwi, especially chwng mother organization ni borok rok. Chwngno twinai borok kaham khe no uansuk tongo tei package no bahai khe kaham khe implement khlai lainai. Abo hai ta. Oh, abo to thik ase. Hwnkhe tei kaisa swngmung kha je thangsa wngwi je phaimani, hai khe ba mayung tei mwsa hinwi rok kwbangma jaga no tabuk ATTF rok bo malaimung panda khlai norok bo. Puila phuru hwnkha khe chwng nukha thangsa khlaima rok, swijak nukma rok. Acha. Tabuk khe tangwi, tangwi kothe kothe khe khaijak kha, hai de ba? Actually, mwsa mayung completely kaisa distinct organization na. Mwsa bini rights tongo bo khainani, mayung bo bini rights tongo na. Chwng kainwi separate distinct organization ba abo bini khaitwi bo khaio, ba chini khaitwi no chwng khai thangnai. Tamni khe obo hai kheno puila no chwng uansugwi no abo to thangkha chini. Chini kisu leader rok boni pandao thang sogwi jak, abo to kaham kok. Tamni khe chwng mother organization ba chini bisingo faction to tongo norok sio. Tao Porimol group ni tongo, PD group tei Hastepha group ni oro nukjakha. Hwnkhe abotwi rok to kok kwbangma no hai se. Hwnkhe tabuk mwsa mayung ni kok jehetu nwng sao. Mwsa mayung borok separate kaisa organization. Chwng uansugo jotono thansano twini chwng bwskango uansugwi tongo. Tabukbo uansugwino tongo. Phiyaba kisu kisu ah jagao tamnai chini party ni decision tongo na, decision, own decision tongo. Chwng borok khlaima hai khe khaiya, tabuk amo hai khe khaiya, chini no chwng simi no chwng khlainai hinwi uansugwi decision bisingtwi no obo wngkha hai se. Hwnkhe aro to kunu question kwrwi. Borok bo ha dophani bagwi tabuk je samung khai tongnai rok kwbangma phatar hani raida chaya khe phai tongnai rok ni bagwi kwbangma kok tisalaikha, hai khe rally khlaikha. Aborok le norok bahai khe nuk tabuk? Abo kaham no. Then tamnai abo to kwtal issue bo ya hai se. Oi je illegal